Baik Bapak Ibu, selanjutnya kita akan menyaksikan persembahan dari rekan-rekan kelas 9. Mereka akan menampilkan sebuah persembahan paduan suara. Kami persilahkan. Sekali lagi tepuk tangan untuk persembahan paduan suara.
Kaulah nafasku yang menjaga di dalam hidupku. Kau ajarkan aku menjadi yang terbaik. Berikan
Luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan yang paling meriah. Persembahan spesial dari rekan-rekan kelas 9 untuk orang tua. Terima kasih, terima kasih, terima kasih.